Namı değer Tarkan. Tarkan'a benzettim kardeşim. Dün muayenesini yapmıştık. Eski videolardan bakabilirsiniz. Korlama ve lukaplis cerrahisi yapacağız hastamıza. Burunda problem var. Deviyasyonu düzelteceğiz. Konkalarını küçülteceğiz. Bademciklerini alacağız. Küçük birini kısaltıp damağını gereceğiz. Yaklaşık 40-45 dakika sürer. Başlamasından bitişine termal yöntemle alacağız bademcikleri. Ameliyatta hiçbir şey görmeyeceksin, duymayacaksın, hissetmeyeceksin. Ama ameliyattan sonra bir hafta sürekli doktorum Cem seni seviyorum diye kulaklarımı çınlatacağım. Hazır mısın? Zaten.